Keren, šavale, live, či jekh te na thol pe, mangav tumen zurales, anda mure šave, anda mure nepoci, kon dikhela kado live, či jekh te na thol pe, man si ma duj-trin vorbi, jerdisar Lolja, man si ma karing kado Rom anda Polska, kaj lo anda England, kodo kaj thol pes anda jekh, či na lesko nav či phenav, ke naj mange drago lesko nav. Ke jekh, duj, trin daravel e Romen. Aj kamav te phenav duj-trin vorbi, man či trubul man 100, 150, ke kado video mukav andre. Aj merel lenge šave, gropol peske šaven, kon či phenela o čačimos. Kodo čačimos, so aljaras, na so o Del, ko Del džanel o čačimos. Ma dikh so kamav te phenav tuke, tu plašatona. Kaj anes amaro nav ande čo muj, lažav te avel tuke. Te anes tu anav, tu phenes ke dukhado san anda kušlimata. Haj so te kera me, kaj manglem če manusen, ke kodola si čire manus, ke phenes. Manglem le zurales te na thon pe po video karing amende. Te na keren videora, ke maj sas dohtonja šom, haj pale kušle pe amare mule, haj či rodem, či phendem khanč, phandadem muro muj. Nas le len pravo te thon pe karing amende, kana muro phral o Batulja, štare pandže vorbenca, kista anda vorba. Haj da peski vorba le manusen. Pe če podstava kerde če manus te avel videora, pušav tut. Phenav tuke pe če podstava. Kana si le manuses mačarno, varekh čoro, varekh bibahtalo, naj slobodo te thol pe kodja kompanija, kaj kerel lesa buči. Ke vas del kodeles te prasan le mulen. Na kana sun so phenav tuke, tu koče kaj san ando England. Tu phenes ke dukhajlan. Haj so te phenas ame, kaj kušla grom strino, katka si njamo, pale mure mule si. Kodola si pale mure mule. Ale so te phena ame, kaj thoda pe strino manus, te kušel mure mulen. Haj tume han lesa haj pen lesa, haj tume roven anda mule phenen, ke džinen tumare mulen. Ale tume prasaje tumare mulen. Uni žene, me či maj anav na avav pe kado internet, uni manus či načila či 100, či duj, či rigate či thoden kodele manusen. Ašunen so phenav tumenge. Haj han haj pen lenca pala skafidi. No kada džinen tume tumare mulen? Tume džinen tumare mulen? Te sas te prasaja muro phral. Me o Lašo či prasajem mulen. Me varnusardem, haj manglem ma lende, te na maj keren video, te den pe pača. Pala lengo video, kušle pe mure mule, haj avile mule pala mule. Maj phenav jekh data. Či la ma me katar kodo manus, me la ma katar o harano. Naj kuko dosalo kaj thol pe skafidi. Numa kuko si dosalo kaj thol haj del kodoles te hal. No kadala si le vorbi, šunes, bre, tu či aljares so si o čačimos. Tu thos tu, no phen ta mange če fundamento si tu tut, te saj phenes mange, kon sas anda tumari kompanija, ke sas harano godžaver, kristinatori, si les jekh bari istori palal, kon, phen ta mange, no kon, pe muro dad buludis tut, no kaj muro dad tut kamelas tut, ke džanes ke šuda tut anda zabriki varekana. Haj tu thos tu akana te phenes, džanes tu ke kodo Rom kusla mure mulen. Haj tu phenes sostar kušle pe le mule, kana kušen pe mure mule pala lende kaj thode pe karing amende, haj obražin ame, či den duma šukares. Ke dikhle o video le Batuljasko. Na, ke von thon pe ke sikaven. No kušle pe mure mule, haj mangle ma lende te terdžon, haj te mar maja mure šaven. Te avela te punivil varekon mure mulen ande kado divano. Si te avel mule pala mule, haj ma nas divano. Akana avav ka dujto punkto. Ka mure mule, na hal tu tute griža. Tu kaj san ando England. Na hal tu tute griža. Ke vi tume či džinen tumare mulen, phenav tumenge sostar. O Rom, tume prasan leske phrales. Le ande Polska, le babačeske phrales prasan. So, kušen le Romes, den les te hal. Haj tume putum rudžin le babačoske. Naj sa kodo. Hai dikh so phenav tumenge. Leske manus kushle tumare mulen. Hai tume xan hai pen. Hai tu arakhes amenge akana. Tu, hai shundan tu sa e lumia phendan ke nai jindi, hai chi avela jindi. Hai phenav tuke sostar. Ke mure mule si kodela. Shunes? Sar tume kai chi den le respekto. Kada me chi dem respekto, hai phenav tuke sostar. Ke kana tume chi jinen tumare mulen, hai birin te xan hai te pen manusesa pala yekh skafidi. So te kerav tumenge me, te arakhav pe tumende drab? Jan per bo thon kodeles pikilime, kai opochon kula pe, hai kusla mure mulen. Hai na arakhen tume e dos kavreske. Dikh sar daraves e lolyas, daraves mure phrales, daraves le manusen. De sar avilan ando Niamtso, yekh, dui, trin, kada kerdan po Hamburgo, kada kerdan ande kaver thana. Yekh, dui, trin, daraves le manusen, daraves. Dikh, me chi thodem ande Jonesko divano. Numa te lav ame te putrav divano. Muri vorba dav tut. Na sar advokato te dav duma. O advokato chindo lo katar kodo manus. Dava tuke duma kada sar ek shenja. Hai phenav tuke. Shunes? Hai terju, phenav tuke magdata. Terju katar le videura ke lel pe pale le baiura kai chi trubun te len pe. Dikh so phenav tuke. Tu na tho tu karing muro phral, shundan, ke chi yerdimis, chi na lesko nav te punivis. Hai te sas amenda karing amare mule. Sa kada, trubul te aves dukhado, kana kusla kodo rom che mulen, ke chire mulen kusla. Numa dikhlem ke chi kerden araksia. Pe amende inke avilen te keren araksia. Na shun so phenav tuke, magdata. Terju anda che baiura, ta sunen le rom, e lumia te phenav ek data. Me kado video chi kerav les leske, la lumiake. Den pervo shtrafo kodoleske kai kusla pervo mure mulen. Apos hai shinen atunch shtrafo tume pe amende. Shunden? Mulo pala mulo sas. Hai mai phenav ek data. Kana varekon anel muro divano, hai me ankistem anda muro divano, la lumia kale themeske, hai sa kerel angle pesko video, hai ko cho phral, lasa mande vorba, obrajisa me, hai thol pe lesko manus, sa kada sar te avilo te trail muro phral, yertil les o Del. Var phenas akana thodino po masho. Var yekh anda mure phral, anda mure shave, hai te prasal varekaske mulen. Sar acharen tume? Kon si o pervo dosalo? Sas te avel pa mure rig. Nas leske slobodo. Vi te xama le romensa te kushel mure mulen. Numa kana manglema tumende, hai phendem tumenge, te avela te kushen pe mure mule, si te avel o kushlimos parpale, te dukhal le vi len o ilo, sar dukhayama vi man muro ilo. Hai tu inke chi alardan plashatona, inke chi alardan divano. Dikhav ke chi janes te rodes tuke, dikh sar rujis tu ka lolya. Te les pe ke le lolyas pe chi rig, ke tu chanjirono, tu kako, bre. Tu amensa niris, so ande cho traio so te traisa. Shudam tut, hai shudino san, hai shudino avesa. Janes kon si o shudino? Shun kon si o shudino. Kodo kai besel le korkoro, hai so nai ande manus, kodo bushel amende shudino. Ashundan? Ame xas, pias manusensa, samas manusensa, hai mai phenav ek data. Kodola si mure mule, hai chi xalxanikas ek grija. Te prasayem kavrenge mulen, prasayem pala lende, ke andine kodole romes po internet, te kushel mure mulen. Hai ashaven tumare nepotos, katar sa le videura, phenas tumenge.